El despojo. Me arrebataron la razón del mundo y me dijeron: gasta tus años componiendo este rompecabezas sin sentido. No hay más. Un acto es una estatua rota. Una palabra es sólo la imagen deformada en un espejo. ¿Qué vas a amar? ¿Un cuerpo que se pudre, ese pantano lento en que te ahogas, o un alma que no existe? ¿Qué puedes esperar? El tiempo es lo continuo, y si dices mañana mientes, pues dices hoy. Ni siquiera se muere. Algo muy leve cambia y sigues dura en piedra, creciendo en vegetal y otra vez despertando en lo que eras. Otra vez, otra vez. Me dijeron: no busques, nada se te ha perdido. Y los vi desde lejos ocultar lo que roban y reír. Apelación al solitario. Es necesario a veces encontrar compañía. Amigo, no es posible ni nacer ni morir sino con otro. Es bueno que la amistad le quite al trabajo esa cara de castigo y a la alegría ese aire ilícito de robo. ¿Cómo podrías estar solo a la hora completa en que las cosas y tú hablan y hablan hasta el amanecer? El otro. ¿Por qué decir nombres de dioses, astros, espumas de un océano invisible, polen de los jardines más remotos? Si nos duele la vida, si cada día llega desgarrando la entraña, si cada noche cae convulsa, asesinada, si nos duele el dolor en alguien, en un hombre al que no conocemos pero está presente a todas horas, y es la víctima y el enemigo y el amor y todo lo que nos falta para ser enteros. Nunca digas que es tuya la tiniebla, no te bebas de un sorbo la alegría. Mira a tu alrededor, hay otro, siempre hay otro. Lo que él respira es lo que a ti te asfixia, lo que come es tu hambre. Muere con la mitad más pura de tu muerte. Linaje. Hay cierta raza de hombres, ahora ya conozco a mis hermanos, que llevan en el pecho como un agua desnuda temblando, que tienen manos torpes y todo se les quiebra entre las manos, que no quieren mirar para no herir, y levantan sus actos como una estatua de ángel amoroso y repentinamente degollado. Raza de la ternura funesta, de Abel resucitado. Lo cotidiano. Para el amor no hay cielo, amor, solo este día, este cabello triste que se cae cuando te estás peinando ante el espejo, esos túneles largos que se atraviesan con jadeo y asfixia, las paredes sin ojos, el hueco que resuena de alguna voz oculta y sin sentido. Para el amor no hay tregua, amor. La noche no se vuelve de pronto respirable, y cuando un astro rompe sus cadenas y lo ves zigzaguear loco y perderse, no por ello la ley suelta sus garfios. El encuentro es a oscuras, en el beso se mezcla el sabor de las lágrimas, y en el abrazo ciñes el recuerdo de aquella orfandad, de aquella muerte. Límite. Aquí, bajo esta rama, puedes hablar de amor. Más allá es la ley, es la necesidad, la pista de la fuerza, el coto del terror, el feudo del castigo. Más allá, no. Diálogo del sabio y su discípulo. Cuando decimos yo, nos atamos al cuello una vocal redonda, una cuerda de ahorcar. Nos taladramos la nariz con un aro como el que rige al buey. Nos ceñimos grillete de prisionero. Círculo de exclusión, rómpelo, sáltalo. Tus ojos son poliédricos como los de la avispa. Cuando lo miras tú, se quiebra el mundo. Pero los cielos narran lo que saben. El tiempo no es la tenia que añade día a los días. Su transcurrir continuo, su historia es la de un río.
y los del coro cantan. Aquí y allá, los 4 puntos, las 16 atmósferas, los 7 mares, los 20 climas, lo numerable, en fin, es uno y único. No estás solo y aparte, tú le dueles a Dios. El universo se hace pequeño en ti, se hace ciego, borracho y loco. Algo te roban si una estrella cae. Tu furia tiene hocico de tigre, tu memoria cabeza de elefante y tu curiosidad pescuezo de jirafa. ¿Dónde para apuntar la flecha está tu centro? ¿En quién te va a matar la muerte? En los que amo. Amanecer. ¿Qué se hace a la hora de morir? Se vuelve la cara a la pared, se agarra por los hombros al que está cerca y oye, se echa uno a correr como el que tiene las ropas incendiadas para alcanzar el fin. ¿Cuál es el rito de esta ceremonia? ¿Quién vela la agonía? ¿Quién estira la sábana? ¿Quién aparta el espejo sin empañar? Porque a esta hora ya no hay madre y deudos, ya no hay sollozo, nada más que un silencio atroz. Todos son una faz atenta, incrédula de hombre de la otra orilla, porque lo que sucede no es verdad. Nacimiento. Estuvo aquí. Ninguno, y él menos que ninguno, supo quién era, cómo, por qué, a dónde. Decía las palabras que los otros entienden, las suyas no llegó a escucharlas nunca. Se escondía en el lugar en que los otros buscan, en su casa, en su cuerpo, en sus edades, y sin embargo ausente siempre y mudo. Como todos fue dueño de su vida una hora o más, y luego abrió las manos. Entonces preguntaron, era hermoso. Ya nadie recordaba aquella superficie que la luz disputó por alumbrar y le fue arrebatada tantas veces. Le inventaron acciones, intenciones, y tuvo una historia, un destino, un epitafio, y fue por fin un hombre. Presencia. Algún día lo sabré. Este cuerpo que ha sido mi albergue, mi prisión, mi hospital, es mi tumba. Esto que uní alrededor de una ansia, de un dolor, de un recuerdo, desertará buscando el agua, la hoja, la espora original y aún lo inerte y la piedra. Este nudo que fui, inextricable de cóleras, traiciones, esperanzas, vislumbres repentinos, abandonos, hambres, gritos de miedo y desamparo y alegría fulgiendo en las tinieblas, y palabras, y amor, y amor, y amores, lo cortarán los años. Nadie verá la destrucción, ninguno recogerá la página inconclusa. Entre el puñado de actos dispersos, aventados al azar, no habrá uno al que pongan aparte como a perla preciosa. Y sin embargo, hermano, amante, hijo, amigo, antepasado, no hay soledad, no hay muerte aunque yo olvide y aunque yo me acabe. Hombre, donde tú estás, donde tú vives, permanecemos todos. El pobre. Me ve como desde un siglo remoto, como desde un estrato geológico distinto. Del idioma que algunos atesoran le dieron de limosna una palabra para pedir su pan y otra para dar gracias. Ninguna para el diálogo. El domador, con látigo y revólveres, le enseña a hacer piruetas divertidas, pero no a erguirse, no a romper la jaula, y lo premia con una palmada sobre el lomo. Aunque son tantos, nunca se acabarán, prometen las profecías. Cada uno cree que es el último sobreviviente, después de la catástrofe, de una especie extinguida. Allí está, receptáculo de la curiosidad incrédula, del odio, del llanto compasivo, del temor. Como una luz,
nos hace cerrar violentamente los ojos y volvernos hacia lo que se puede comprender. Nadie, aunque algunos lo juren en el templo, en la esquina, desde la silla del poder o sobre el estrado del juez, nadie es igual al pobre, ni es hermano de los pobres. Hay distancia, hay la misma extrañeza interrogante que ante lo mineral, hay la inquietud que suscita un axioma falso, hay la alarma y aún la risa de cuando contemplamos nuestra caricatura, nuestro ayer en un simio. Y hay algo más, el puño se nos cierra para oprimir y el alma para rechazar lejos al intruso. Qué náusea repentina, su figura, mi horror, por lo que debería ser un hombre y no es. Los distraídos. Algunos lo ignoraban, creían que la tierra era aún habitable. No miraron la grieta que el sismo abrió. No estaban cuando el cáncer aparecía en el rostro espantado de un hombre. Rieron en el instante en que una manzana, en vez de caer, voló y el universo fue declarado loco. No presenciaron la degollación del inocente. Nunca distinguieron a un inocente del que no lo es. Por otra parte, habían aprobado desde el principio la pena de muerte. Continuaron llegando a los lugares, exigiendo una silla más cómoda, un menú más exquisito, un trato más correcto. Querido, si te sirven sin gratitud, castígalos. Y en los muros había un desorden peculiar, y en las mesas no había comida sino odio, y odio en el vino, y odio en el mantel, y odio hasta en la madera y en los clavos. Entre sí cuchicheaban los distraídos. ¿Qué es lo que sucede? Hay que quejarse. Nadie escuchaba. Nadie podía detenerse. Era el tiempo de las emigraciones. Todo ardía. Ciudades, bosques enteros, nubes. Epitafio del hipócrita. Quería y no quería. Quería con su piel y con sus uñas, con lo que cambia y cae. Negaba con sus vísceras, con lo que de sus vísceras no era aserrín, con todo lo que latía y sangraba en sus entrañas. Quería ser él y el otro. Siamés partido a la mitad, buscaba la columna de hueso para asirse, colgar su cartilaginosa consistencia de hiedra. Mesón desocupado, actor, daba hospedaje al agonista. Gesticulaba viendo su sombra en las paredes, deglutía palabras sin sabor, eructaba resonando en su vasta oquedad de tambor. Ensayaba ademanes, heroico, noble, prócer, para que al desbordarse la lava del elogio lo cubriera cuajando después en una estatua. No a solas, nunca a solas, dijo el brindis final, alzó la copa amarga de cicuta, mas no bebió su muerte, sino la del espejo. Jornada de la soltera. Da vergüenza estar sola. El día entero arde un rubor terrible en su mejilla, pero la otra mejilla está eclipsada. La soltera se afana en quehacer de ceniza, en labores sin mérito y sin fruto, y a la hora en que los deudos se congregan alrededor del fuego, del relato, se escucha el alarido de una mujer que grita en un páramo inmenso en el que cada peña, cada tronco carcomido de incendios, cada rama retorcida, es un juez o es un testigo sin misericordia. De noche la soltera se tiende sobre el lecho de agonía. Brota un sudor de angustia a humedecer las sábanas, y el vacío se puebla de diálogos y de hombres inventados. Y la soltera aguarda, aguarda, aguarda y no puede nacer en su hijo,
en sus entrañas, y no puede morir en su cuerpo remoto, inexplorado, planeta que el astrónomo calcula, que existe aunque no ha visto. Asomada a un cristal opaco, la soltera, astro extinguido, pinta con un lápiz en sus labios la sangre que no tiene, y sonríe ante un amanecer sin nadie. Monólogo de la extranjera. Vine de lejos, olvidé mi patria. Ya no entiendo el idioma que allá usan de moneda o de herramienta. Alcancé la mudez mineral de la estatua, pues la pereza y el desprecio y algo que no sé discernir me han defendido de este lenguaje, de este terciopelo pesado recamado de joyas con que el pueblo donde vivo recubre sus harapos. Esta tierra, lo mismo que la otra de mi infancia, tiene aún en su rostro marcada a fuego y a injusticia y crimen su cicatriz de esclava. Ay, de niña dormía bajo el arrullo ronco de una paloma negra, una raza vencida. Me escondía entre las sábanas porque un gran animal acechaba en la sombra, hambriento y sin embargo con la paciencia dura de la piedra. Junto a él, que es el mar, o la desgracia, o el rayo del amor, o la alegría que nos aniquila. Quiero decir entonces que me fue necesario crecer pronto, antes de que el terror me devorase, y partir y poner la mano firme sobre el timón y gobernar la vida. Demasiado temprano escupí en los lugares que la plebe consagra para la reverencia, y entre la multitud yo era como el perro que ofende con su sarna y su fornicación y su ladrido inoportuno en medio del rito y la importante ceremonia. Y bien, la juventud, aunque grave, no fue mortal del todo. Convalecí, sané. Con pulso hábil aprendí a sopesar el éxito, el prestigio, el honor, la riqueza. Tuve lo que el mediocre envidia, lo que los triunfadores disputan y uno solo arrebata. Lo tuve y fue como comer espuma, como pasar la mano sobre el lomo del viento. El orgullo supremo es la suprema renunciación. No quise ser el astro difunto que absorbe luz prestada para vivificarse, sin nombre, sin recuerdos, con una desnudez espectral, giro en una breve órbita doméstica. Pero aún así fermento en la imaginación espesa de los otros. Mi presencia ha traído hasta esta soñolienta ciudad de tierra adentro un aliento salino de aventura. Mirándome, los hombres recuerdan que el destino es el gran huracán que parte ramas y abate firmes árboles y establece en su imperio sobre la mezquindad de lo humano la ley despiadada del cosmos. Me olfatean desde lejos las mujeres y sueñan lo que las bestias de labor si huelen la ráfaga brutal de la tormenta. Cumplo también, delante del anciano, un oficio pasivo, el de suscitadora de leyendas. Y cuando a medianoche abro de par en par las ventanas, es para que el desvelado, el que medita a muerte, y el que padece el hecho de sus remordimientos, y hasta el adolescente bajo de cuya sien arde la almohada, interroguen lo oscuro en mi persona. Basta, he callado más de lo que he dicho. Tostó mi mano el sol de las alturas, y en el dedo que dicen aquí del corazón, tengo un anillo de oro con un sello grabado. El anillo que sirve para identificar a los cadáveres. Lamentación de Dido. Guardiana de las tumbas, botín para mi hermano, el de la corva garra de gavilán. Nave de airosas velas, nave graciosa, sacrificada al rayo de las tempestades. Mujer que asienta por primera vez la planta del pie en tierras desoladas y es, más tarde, nodriza de naciones, nodriza que amamanta con leche de sabiduría y de consejo.
mujer siempre y hasta el fin, que con el mismo pie de la sagrada peregrinación sube, arrastrando la oscura cauda de su memoria hasta la pira alzada del suicidio. Tal es el relato de mis hechos. Dido mi nombre. Destinos como el mío se han pronunciado desde la antigüedad con palabras hermosas y nobilísimas. Mi cifra se grabó en la corteza del árbol enorme de las tradiciones, y cada primavera, cuando el árbol retoña, es mi espíritu, no el viento sin historia, es mi espíritu el que estremece y el que hace cantar su follaje. Y para renacer, año con año, escojo entre los apóstrofes que me coronan para que resplandezca con un resplandor único, que me da cierto parentesco con las playas. Dido la abandonada, la que puso su corazón bajo el hachazo de un adiós tremendo. Yo era lo que fui, mujer de investidura desproporcionada con la flaqueza de su ánimo, y sentada a la sombra de un solio inmerecido, temblé bajo la púrpura, igual que el agua tiembla bajo el légamo. Y para obedecer mandatos cuya incomprensibilidad me sobrepasa, recorrí las baldosas de los pórticos con la balanza de la justicia entre mis manos, y pesé las acciones, y declaré mi consentimiento para algunas, las más graves. Esto era en el día. Durante la noche, no la copa del festín, no la alegría de la serenata, no el sueño deleitoso, sino los ojos acechando en la oscuridad, la inteligencia batiendo la selva intrincada de los textos para cobrar la presa que huye entre las páginas. Y mis oídos, habituados a la ardua polémica de los mentores, llegaron a ser hábiles para distinguir el robusto sonido del oro del estrépito estéril con que entrechocan los guijarros. De mi madre, que no desdeñó mis manos y que me las ungió desde el amanecer con la destreza, heredé oficios varios. Cardadora de lana, escogedora del fruto que ilustra la estación y su clima, despabiladora de lámparas. Así pues tomé la rienda de mis días. Potros domados, conocedores del camino, reconocedores de la querencia. Así pues ocupé mi sitio en la asamblea de los mayores. Y a la hora de la partición comí apaciblemente el pan que habían amasado mis deudos, y con frecuencia sentí deshacerse entre mi boca el grano de sal de un acontecimiento dichoso. Pero no dilapidé mi lealtad. La atesoraba para el tiempo de las lamentaciones, para cuando los cuervos aletean encima de los tejados y mancillan la transparencia del cielo con su graznido fúnebre, para cuando la desgracia entra por la puerta principal de las mansiones y se la recibe con el mismo respeto que a una reina. De este modo transcurrió mi mocedad, en el cumplimiento de las menudas tareas domésticas, en la celebración de los ritos cotidianos, en la asistencia a los solemnes acaecimientos civiles. Y yo dormía, reclinando mi cabeza sobre una almohada de confianza. Así la llanura, dilatándose, puede creer en la benevolencia de su sino, porque ignora que la extensión no es más que la pista donde corre, como un atleta vencedor, enrojecido por el heroísmo supremo de su esfuerzo, la llama del incendio. Y el incendio vino a mí, la predación, la ruina, el exterminio, y no he dicho el amor, en figura de náufrago. Esto que el mar rechaza, dije, es mío, y ante él me adorné de la misericordia como del brazalete de más precio. Yo te conjuro, si oyes, a que respondas. ¿Quién esquivó la adversidad alguna vez? ¿Y quién tuvo a desdoro llamarla huésped suya y preparar la sala del convite? Quien lo hizo no es mi igual. Mi linaje se entronca con el de los inmoladores de sí mismos. El cuchillo bajo el que se quebró mi cerviz era un hombre llamado Eneas. Aquel Eneas, aquel, piadoso con los suyos solamente, acogido a la fortaleza de muros extranjeros,
astuto, con astucias de bestia perseguida, invocador de númenes favorables, hermoso narrador de infortunios y hombre de paso, hombre con el corazón puesto en el futuro. La mujer es lo que permanece, rama de sauce que llora en las orillas de los ríos. Y yo amé a aquel Eneas, a aquel hombre de promesa jurada ante otros dioses. Lo amé con mi ceguera de raíz, con mi soterramiento de raíz, con mi lenta fidelidad de raíz. No, no era la juventud, era su mirada lo que así me cubría de florecimientos repentinos. Entonces yo fui capaz de poner la palma de mi mano en signo de alianza sobre la frente de la tierra, y vi acercarse a mí amistadas las especies hostiles, y vi también reducirse a número los astros, y oí que el mundo tocaba su flauta de pastor. Pero esto no era suficiente, y yo cubrí mi rostro con la máscara nocturna del amante. Ah, los que aman apuran tóxicos mortales, y el veneno, enardeciendo su sangre, nublando sus ojos, trastornando su juicio, los conduce a cometer actos desatentados, a menospreciar aquello que tuvieron en más estima, a hacer escarnio de su túnica y arrojar su fama como pasto para que osen los cerdos. Así, aconsejada de mis enemigos, di pábulo al deseo, y maquiné satisfacciones ilícitas, y tejí un espeso manto de hipocresía para cubrirlas. Pero nada permanece oculto a la venganza. La tempestad presidió nuestro ayuntamiento, la reprobación fue el eco de nuestras decisiones. Mirad aquí y allá, esparcidos los instrumentos de la labor. Mirad el ceño del deber defraudado, porque la molicie nos había reblandecido los tuétanos. Y convertida en antorcha, yo no supe iluminar más que el desastre. Pero el hombre está sujeto durante un plazo menor a la embriaguez. Lúcido nuevamente, apenas salpicado por la sangre de la víctima, Eneas partió. Nada detiene al viento. ¿Cómo iba a detenerlo la rama de sauce que llora en las orillas de los ríos? En vano. En vano fue correr, destrenzada y frenética, sobre las arenas humeantes de la playa. Rasgué mi corazón y echó a volar una bandada de palomas negras, y hasta el anochecer permanecí, incólume como un acantilado, bajo el brutal abalanzamiento de las olas. He aquí que al volver ya no me reconozco. Llego a mi casa y la encuentro arrasada por las furias. Ando por los caminos sin más vestidura para cubrirme que el velo arrebatado a la vergüenza, sin otro cíngulo que el de la desesperación para apretar mis sienes. Y monótona zumbadora, la demencia me persigue con su aguijón de tábano. Mis amigos me miran al través de sus lágrimas. Mis deudos vuelven el rostro hacia otra parte, porque la desgracia es espectáculo que algunos no deben contemplar. Ah, sería preferible morir, pero yo sé que para mí no hay muerte, porque el dolor, y qué otra cosa soy más que dolor, me ha hecho eterna. Mala fe. Ni el cielo constelado de estrellas, ni la ley moral urdida en la raíz del hombre. No. A diferencia exacta de Kant, no me suscitan tales contemplaciones, tales meditaciones, maravilla ni asombro. Me conmueve más bien la vastedad del espacio, la inmensa magnitud de los tiempos y las cosas que son y las que ocurren. Tantas cosas, orugas, tempestades, hiedras alrededor de una columna a medio derruir, casitas suburbanas, tractores, incunables, abrelatas, tratados de paz, mesas de bridge, piedras semipreciosas, recetas de cocina, y más, y más, y más, y yo erigiéndome en el centro del mundo, y sintiéndome el foco de la atención de todo lo que existe, o de aquel que lo creó, si es que lo que existe ha sido creado. Y yo, coronación de siglos,
en que el cambio se llama evolución, para darle un sentido de perfeccionamiento y espiral, y no de anillo simple que se cierra. Se llama evolución por el mismo principio utilitario por el que se vendan los ojos a la mula de noria, vuelta y vuelta, para que no se eche a morir de aburrimiento. Se llama evolución, y yo soy la cereza puesta sobre la punta del helado. Pero hay un problema que a veces me preocupa: la piedra en el zapato, el aire que me agita y me despeina, y el arañazo del que convalezco. Es el mal, con mayúscula. Es la prueba patente de que en el universo algo falló, y alguien tiene la culpa: Dios, el diablo, nuestros primeros padres o los últimos. Pero yo pago con mi sufrimiento para que se restaure el equilibrio y todo continúe como hasta ahora girando. Esta idea, en verdad, me pasma, y de esta certidumbre intocable me sustento. Valium 10. A veces, y no trates de restarle importancia diciendo que no ocurre con frecuencia, se te quiebra la vara con que mides, se te extravía la brújula y ya no entiendes nada. El día se convierte en una sucesión de hechos incoherentes, de funciones que vas desempeñando por inercia y por hábito. Y lo vives, y dictas el oficio a quienes corresponde, y das la clase, lo mismo a los alumnos inscritos que al oyente, y en la noche redactas el texto que la imprenta devorará mañana. Y vigilas, solo por encima, la marcha de la casa, la perfecta coordinación de múltiples programas, porque el hijo mayor ya viste de etiqueta para ir de chambelán a un baile de 15 años, y el menor quiere ser futbolista, y el otro tiene un póster del Che junto a su tocadiscos. Y repasas las cuentas del gasto, y dispones junto a la cocinera el menú de mañana. Y aún tienes voluntad para desmaquillarte, y ponerte la crema nutritiva, y aún leer algunas líneas antes de consumir la lámpara. Y ya en la oscuridad, en el umbral del sueño, echas de menos lo que se ha perdido: el diamante de más precio, la carta de marear, el libro con 100 preguntas básicas y sus correspondientes respuestas para un diálogo elemental siquiera con la esfinge. Y tienes la penosa sensación de que en el crucigrama se deslizó una errata que lo hace irresoluble. Y deletreas el nombre del caos, y no puedes dormir si no destapas el frasco de pastillas y si no tragas una en la que se condensa, químicamente pura, la ordenación del mundo. Telenovela. El sitio que dejó vacante Homero, el centro que ocupaba Sherezada, o antes de la invención del lenguaje, el lugar en que se congregaba la gente de la tribu para escuchar al fuego, ahora está ocupado por la gran caja idiota. Los hermanos olvidan sus rencillas y fraternizan en el mismo sofá. Señora y sierva declaran abolidas diferencias de clase y ahora son algo más que iguales, cómplices. La muchacha abandona el balcón que le sirve de vitrina para exhibir disponibilidades, y hasta el padre renuncia a la partida de dominó y pospone los otros vergonzantes merodeos nocturnos. Porque aquí, en la pantalla, una enfermera se enfrenta con la esposa del doctor y le dicta una cátedra en que habla de moral profesional y las interferencias de la vida privada. Porque una viuda cose hasta perder la vista para costear el baile de su hija quinceañera, que se avergüenza de ella y de su sacrificio y la hace figurar como a una criada. Porque una novia espera al que se fue, porque una intrigante urde mentiras, porque se falsifica un testamento, porque una soltera da un mal paso y no acierta a ocultar las consecuencias, pero también porque la debutante ahuyenta a todos con su mal aliento, porque la lavandera entona una aleluya en loor del poderoso detergente,
porque el amor está garantizado por un desodorante y una marca especial de cigarrillos, y hay que brindar por él con alguna bebida que nos hace felices y distintos. Y hay que comprar, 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 porque compra es sinónimo de orgasmo, porque compra es igual que beatitud, porque el que compra se hace semejante a los dioses. No hay en ello herejía, porque en la concepción y en la creación del hombre se usó como elemento la carencia. Se hizo de él un ser menesteroso, una criatura a la que le hace falta lo grande y lo pequeño, y el secreto teológico, el murmullo murmurado al oído del poeta, la discusión del aula del filósofo, es ahora potestad del publicista. Como dijimos antes, no hay nada malo en ello. Se está siguiendo un orden natural y recurriendo a su canal idóneo. Cuando el programa acaba, la reunión se disuelve. Cada uno va a su cuarto, mascullando un apenas buenas noches, y duerme y tiene hermosos sueños prefabricados. Lecciones de cosas. Me enseñaron las cosas equivocadamente los que enseñan las cosas. Los padres, el maestro, el sacerdote. Pues me dijeron, tienes que ser buena, basta ser bueno. Al bueno se le da un dulce, una medalla, todo el amor, el cielo. Y ser bueno es muy fácil. Basta abatir los párpados para no ver y no juzgar lo que hacen los otros, porque no es de tu incumbencia. Basta no abrir los labios para no protestar cuando alguno te empuja, porque o no quiso herirte o no pudo evitarlo, o Dios está probando el temple de tu alma. De cualquier modo, pues, cuando te ocurra el mal, hay que aceptarlo, agradecerlo incluso, pero no devolverlo, y no preguntes por qué. Los buenos no son inquisitivos. Y dar. Si tienes una capa, córtala en dos y entrega la mitad al otro, aunque el otro no sea más que un coleccionista de mitades de capa. Eso es asunto suyo, y tu mano derecha debe ignorar, etc. Y recibir con ambas mejillas, eso sí. No siempre serán golpes, sin embargo. A veces será el ramo de flores que te produce fiebre de heno, a veces el marisco que te da alergia, a veces el elogio que si no es falso humilla de raíz y que si es falso ofende. Tú perdona, que es lo que hacen los buenos. Obedecí, pues la obediencia, ya se sabe, es virtud de las mayores. Y pasaron los años, y yo era piedra de tropiezo contra la que chocaba el distraído, o mejor emplazada, punching bag, en el que ejercitaban su destreza los fuertes. A veces me ponía a hacer viva la flor con mis cartas del naipe, y llovía la gracia indiferentemente sobre mis amigos y los que eran amigos de mis amigos, es decir, mis enemigos. Y me senté a esperar la medalla o el dulce y la sonrisa, el premio por fin en este mundo, y solo vi desprecio por mi debilidad, odio por haber sido el instrumento de la maldad ajena. ¿Con qué derecho yo quería santificarme utilizando vicios o carencias de los demás? ¿Por qué yo me elegía como única elegida y era en el mecanismo como el grano de arena que paraliza toda función? Y paralíticos, los activos, pensaban, y yo era la causa eficiente de aquellos pensamientos, y no había para mí sino condenación. Hasta que comprendí, y me hice un tornillo bien aceitado con el cual la máquina trabajaba ya satisfactoriamente. Un tornillo. No tengo ningún nombre específico, ni ningún atributo, según el cual poder calificarme como mejor o peor, o más o menos útil que los otros tornillos. Si tuviera que hacer mi apología ante alguien, que no hay nadie, nunca hubo ningún testigo de lo que acontece, diría que estuve en mi lugar y que giré en la dirección correcta y a la velocidad requerida y con la frecuencia necesaria, y que no procuré ni que me reemplazaran antes de tiempo,
ni me permitieran seguir cuando había sido declarada inservible. Y antes de terminar, quiero que quede bien claro que no hice nada de lo que hice por humildad. ¿Es que acaso un tornillo es humilde? Ridículo. Y que menos aún mi conducta se entiende merced a la esperanza. No, hace ya mucho tiempo que el cielo es un factor que no entra en mis cálculos. Conformidad, tal vez. Lo que de ningún modo en un tornillo como yo es un mérito, sino a lo sumo es una condición. Post-scriptum. Mi antagonista, que soy siempre yo, me dice, muy sencillo, has resuelto el problema more geometricum, un lugar, una forma para permanecer y una función quizá para cumplir. Pero se te ha olvidado decir quién supervisa la coincidencia exacta entre el tornillo y lo demás, quién firma el visto bueno de los hechos realizados, y en todo caso para qué o por qué. Pues evidentemente nunca has pensado en esto, sino en salir del paso y ponerte a vivir como si fuera necesario. En fin, muy femenino. Pero por Dios, ¿no tienes vergüenza del mendrugo que masticas día a día tan trabajosamente? ¿No te sublevas contra esta tarea circular de mula en torno de la noria? Al menos exige que te pongan anteojeras para no ver que giras en torno de lo mismo. ¿Sabes? La metafísica adora todas las píldoras. Sirve de colagogo, lo mismo que la ética. No las desprecies tanto, pues ya no eres tan joven. Y las precisarás como a la religión o cualquier otra droga cuando venga el verdadero tiempo de agonía. Mirando a la Gioconda, en el Museo del Louvre, naturalmente. Te ríes de mí, haces bien. Si yo fuera Sor Juana o la Malinche, o para no salirse del folclore, alguna encarnación de la Güera Rodríguez, como ves, los extremos igual que Agid me tocan, me verías quizá como se ve al espécimen representativo de algún sector social de un país del tercer mundo. Pero soy solamente una imbécil turista de a cuartilla, de las que acuden a la agencia de viajes para que les inventen un tour, y monolingüe para colmo, que viene a contemplarte. Y tú sonríes misteriosamente como es tu obligación, pero yo te interpreto. Esa sonrisa es burla. Burla de mí y de todos los que creemos que la cultura es un líquido que se bebe en su fuente, un síntoma especial que se contrae en ciertos sitios contagiosos, algo que se adquiere por ósmosis. Al escultor, el que se lamentaba de hacer su propia estatua con arcilla, que pruebe las materias que nosotros usamos. Nosotros, es decir, los marginales. Memoria, ensueños, humo, sueño, esperanza, nada. Tesis del solitario. Una cotorra, un timbre postal, un gato, un perro, algún espantapájaros cualquiera, alguien que si recibe una dosis de amor no segregue anticuerpos, no cree resistencias, sino que simplemente asimile sin intoxicaciones peligrosas y sin alteración de su naturaleza, y luego limpiamente elimine los rastros de la sustancia extraña que el otro le inocula. Pasaporte. Mujer de ideas, no, nunca he tenido una. Jamás repetí otras por pudor o por fallas mnemotécnicas. Mujer de acción, tampoco. Basta mirar la talla de mis pies y mis manos. Mujer, pues, de palabra. No, de palabra no, pero sí de palabras, muchas, contradictorias. Ay, insignificantes, sonido puro, vacuo cernido de arabescos, juego de salón, chisme, espuma, olvido.
pero si es necesaria una definición para el papel de identidad, apunte que soy mujer de buenas intenciones y que he pavimentado un camino directo y fácil al infierno. La victoria de Samotracia. Avanza como avanzan los felices, ingrávida, ligera, no tanto por las alas cuanto por ser acéfala. Una cabeza es siempre algo que tiene un peso, la estructura del cráneo que es ósea y el propósito siempre de mantenerla erguida, alerta, y lo que adentro guarda. Proposición de la boa. No comas nunca nada que no seas capaz de digerir, que no seas capaz de vomitar. Conversación entre viajeros. A una mujer ya vieja que entreduerme mientras el tren avanza, pero que corre a la excursión con una avidez que le quita la nobleza a sus años, como si todavía creyera o si esperara, le pregunto, ¿su historia tiene alguna coherencia? ¿El mosaico de días y de acciones formó alguna figura que pueda contemplarse? ¿Se escribiría un libro con su vida? ¿Se pintaría un cuadro con su cara? Me ve con represión, como a una impertinente que no alcanza a turbarla, aunque esté adjudicándole un pasado que niega, una memoria que renunció a tener, y me responde que posee una cuenta bancaria, como para comprarse galerías, bibliotecas, todo lo que los otros han ordenado y hecho, y que no necesita de ninguna otra cosa. Nazaret. Descendiendo a la cueva en que el arcángel hizo su anuncio, pienso en María, ese vaso de elección, como todos los vasos quebradizo, como todos los vasos demasiado pequeño para el destino que se vierte en él. El retorno. Piso la tierra del Anáhuac, que es la tierra de mis muertos. Pues bien, como su nombre lo indica, y otros signos, están muertos, no hablan. Algunos, los recientes, con el mentón atado todavía al último pañuelo, otros con la mandíbula intacta, calcio vuelto a su existencia mineral que es muda. Así pues, no me piden que yo viva por ellos, que mire el mundo que no ven, que lleve adelante un destino que no alcanzó a cumplirse. Si necesito justificaciones para estar, para ser y sobre todo para no borrarme, que sería lo lógico siguiendo las premisas, habrá que conseguirlas de otro modo. Con los vivientes que me dan la espalda, que no me ven, pero que si me vieran sería con el rechazo del que sabe que por ley natural a menos cuerpos mayor espacio y aire y esperanza, con los que llegan ya con la granada lista para hacerla explotar entre sus manos, con los que ven en mí el estorbo, la ruina, el esperpento que hay que destruir para construir lo nuevo. No, la respuesta no han de darla únicamente los humanos. Quizá hacer una obra, cambiar la faz de la naturaleza, añadir algún libro a las listas bibliográficas, hacer variar el rumbo de la historia. Pero si este es asunto, otra vez, de hombres, y del tiempo medido al modo de los hombres, y según los criterios con los que ellos aceptan o rechazan, entonces, ¿qué? ¿Dios? ¿Su mandato? Es demasiado tarde para inventar ahora o para regresar a la infancia dorada. Acepta nada más los hechos. Has venido y es igual que te hubieras quedado o que si nunca te hubieras ido. Igual para ti, para todos. Superflua aquí, superflua allá, superflua exactamente igual a cada uno de los que ves y de los que no ves. Ninguno es necesario, ni aun para ti, que por definición eres menesterosa. Bella dama sin piedad. Se deslizaba por las galerías.
no la vi. Llegué tarde como todos y alcancé nada más la lentitud púrpura de la cauda, la atmósfera vibrante de aria recién cantada. Ella no, y era más que plenitud su ausencia, y era más que esponsales, y era más que semilla en que madura el tiempo, esperanza o nostalgia. Sueña, no está. Imagina, no es. Recuerda, se sustituye, inventa, se anticipa, dice adiós o mañana. Si sonríe, sonríe desde lejos, desde lo que será su memoria, y saluda desde su antepasado pálido por la muerte, porque no es el cisne, porque si la señalas, señalas una sombra en la pupila profunda de los lagos, y del esquife solo la estela, y de la nube el testimonio del poder del viento. Presencia prometida, evocada, presencia posible del instante en que cuaja el cristal, en que se manifiesta el corazón del fuego. El vacío que habita se llama eternidad. Se habla de Gabriel. Como todos los huéspedes, mi hijo me estorbaba, ocupando un lugar que era mi lugar, existiendo a deshora, haciéndome partir en dos cada bocado. Fea, enferma, aburrida, lo sentía crecer a mis expensas, robarle su color a mi sangre, añadir un peso y un volumen clandestinos a mi modo de estar sobre la tierra. Su cuerpo me pidió nacer, cederle el paso, darle el sitio en el mundo, la provisión de tiempo necesaria a su historia. Consentí, y por la herida en que partió, por esa hemorragia de su desprendimiento, se fue también lo último que tuve de soledad, de yo mirando tras de un vidrio. Quedé abierta, ofrecida a las visitaciones, al viento, a la presencia. Elegía. Nunca, como a tu lado, fui de piedra. Y yo que me soñaba nube, agua, aire sobre la hoja, fuego de mil cambiantes llamaradas, solo supe yacer, pesar, que es lo que sabe hacer la piedra, alrededor del cuello del ahogado. Accidente. Temí no el gran amor. Fui inmunizada a tiempo y para siempre, con un beso anacrónico y la entrega ficticia, capaz de simular hasta el rechazo, y por el juramento que no es más retórico, porque no es más solemne ni más largo. No, no temí la pira que me consumiría, sino el cerillo mal prendido y esta ampolla que entorpece la mano con que escribo. De mutilaciones. Un día dices la uña. ¿Qué es la uña? Una excrescencia córnea que es preciso cortar, y te la cortas. Y te cortas el pelo para estar a la moda, y no hay en ello merma ni dolor. Otro día viene Shylock y te exige 1 libra de carne, de tu carne, para pagar la deuda que le debes. Y después, después, palabras que te extraen de la boca, trepanación del cráneo para extirpar ese tumor que crece cuando piensas. A la visita del recaudador entregas como ofrenda tu parálisis. Para tu muerte es excesivo un féretro, porque no conservaste nada tuyo que no quepa en la cáscara de nuez. Y epitafio, ¿en qué lápida? Ninguna es tan pequeña como para escribir las letras que quedaron de tu nombre. Malinche. Desde el sillón del mando, mi madre dijo, ha muerto. Y se dejó caer como abatida en los brazos del otro, usurpador, padrastro, que la sostuvo no con el respeto que el siervo da a la majestad de reina, sino con ese abajamiento mutuo en que se humillan ambos, los amantes, los cómplices. Desde la plaza de los intercambios, mi madre anunció,
ha muerto. La balanza se sostuvo un instante sin moverse, y el grano de cacao quedó quieto en el arca, y el sol permanecía en la mitad del cielo, como aguardando un signo que fue, cuando partió como una flecha, el ay agudo de las plañideras. Se deshojó la flor de muchos pétalos, se evaporó el perfume, se consumió la llama de la antorcha. Una niña regresa, escarbando, al lugar en el que la partera depositó su ombligo. Regresa al sitio de los que vivieron. Reconoce a su padre asesinado. Ay, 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 con veneno, con puñal, con trampa ante sus pies, con lazo de horca. Se toman de la mano y caminan, caminan, perdiéndose en la niebla. Tal era el llanto y las lamentaciones sobre algún cuerpo anónimo, un cadáver que no era el mío, porque yo, vendida a mercaderes, iba como esclava, como nadie, al destierro. Arrojada, expulsada de mi reino, de mi palacio, de la entraña tibia de la que me dio a luz en tálamo legítimo y que me aborreció porque yo era su igual en figura y en rango, y se contempló en mí y odió su imagen y destrozó el espejo contra el suelo. Yo avanzo hacia el destino entre cadenas y dejo atrás lo que todavía escucho, los fúnebres rumores con los que se me entierra, y la voz de mi madre con lágrimas que decreta mi muerte. Ajedrez. Porque éramos amigos y a ratos nos amábamos, quizá para añadir otro interés a los muchos que ya nos obligaban, decidimos jugar juegos de inteligencia. Pusimos un tablero enfrente de nosotros, equitativo en piezas, en valores, en posibilidad de movimientos. Aprendimos las reglas, les juramos respeto y empezó la partida. Henos aquí, hace un siglo, sentados, meditando encarnizadamente cómo dar el zarpazo último que aniquile de modo inapelable y para siempre al otro. Economía doméstica. He aquí la regla de oro, el secreto del orden. Tener un sitio para cada cosa y tener cada cosa en su sitio. Así arreglé mi casa. Impecable anaquel el de los libros, un apartado para las novelas, otro para el ensayo y la poesía en todo lo demás. Si abres una alacena, huele a espliego, y no confundirás los manteles de lino con los que se usan cotidianamente. Y hay también la vajilla de la gran ocasión y la otra que se usa, se rompe, se repone y nunca está completa. La ropa en su cajón correspondiente y los muebles guardando las distancias y la composición que los hace armoniosos. Naturalmente que la superficie, de lo que sea, está pulida y limpia, y es también natural que el polvo no se esconda en los rincones. Pero hay algunas cosas que provisionalmente coloqué aquí y allá o que eché en el lugar de los trebejos. Algunas cosas. Por ejemplo, un llanto que no se lloró nunca, una nostalgia de que me distraje, un dolor del que se borró el nombre, un juramento no cumplido, una ansia que se desvaneció como el perfume de un frasco mal cerrado, y retazos de tiempo perdido en cualquier parte. Esto me desazona. Siempre digo, mañana voy a... y luego me olvido, y muestro a las visitas, orgullosa, una sala en la que resplandece la regla de oro que me dio mi madre. Entrevista de prensa. Pregunta el reportero con la sagacidad que le da la destreza de su oficio. ¿Por qué y para qué escribe? Pero, señor, es obvio, porque alguien, cuando yo era pequeña, dijo que gente como yo no existe, porque su cuerpo no proyecta sombra, porque no arroja peso en la balanza, porque su nombre es de los que se olvidan. Y entonces, pero no es tan sencillo.
Escribo porque yo, un día, adolescente, me incliné ante un espejo y no había nadie. Se da cuenta el vacío, y junto a mí los otros chorreaban importancia. No, no era envidia, era algo más grave, era otra cosa. ¿Comprende usted? Las únicas pasiones lícitas a esa edad son metafísicas. No me malinterprete. Y luego, ya madura, descubrí que la palabra, si es exacta, es letal, como lo es un guante envenenado. Quiere pasar a ver mi mausoleo. Le gusta este cadáver, pero si es nada más una amistad inocua, y esta una simpatía que no cuajó, y aquel no es más que un feto. No me pregunte más. Su clasificación, esa tarjeta dice amor, felicidad, lo que sea, no importa. Nunca fue viable, un feto en su frasco de alcohol, es decir, un poema del libro del que usted hará el elogio. Narciso 70. Cuando abro los periódicos, perdón por la inmodestia, pero a veces un poco de verdad es más alimenticia y confortante que un par de huevos a la mexicana, es para leer mi nombre escrito en ellos. Mi nombre, que no abrevio por ninguna razón, es a pesar de todo tan pequeño como una anguila huidiza que se pierde entre las líneas ágatas, que si hablaban de mí no recurrían más que a un adjetivo neutro, tras el que se ocultaba mi persona, mi libro, mi última conferencia. Bah, ¿qué importaba? Estaba ahí, existía, real, patente aún a mis propios ojos. Pero cuando no estaba, bueno, en fin, hay que ensayar la muerte, puesto que se es mortal. Y cuando era una errata. Pequeña crónica. Entre nosotros hubo lo que hay entre dos cuando se aman. Sangre del himen roto, te das cuenta. Virgen a los 30 años y poetisa, lagarto. La hemorragia mensual o esa en la que un niño dice que sí, dice que no a la vida. Y la vena, mía o de otra, ¿qué más da? En que el tajo suicida se hundió un poco o lo bastante como para volverse una esquela mortuoria. Hubo quizá también otros humores, el sudor del trabajo, el del placer, la secreción verdosa de la cólera, semen, saliva, lágrimas. Nada, en fin, que un buen baño no borre. Y me pregunto, ¿con qué voy a escribir entonces nuestra historia? ¿Con tinta? Ay, si la tinta viene de tan ajenos manantiales. Desamor. Me vio como se mira al través de un cristal, o del aire, o de nada. Y entonces supe, yo no estaba allí, ni en ninguna otra parte, ni había estado nunca, ni estaría. Y fui como el que muere en la epidemia, sin identificar, y es arrojado a la fosa común. La nostalgia. Si te digo que fui feliz, no es cierto. No creas lo que yo creo cuando me engaño. El recuerdo embellece lo que toca, te quita la jaqueca que tuviste, el sopor de la siesta lo transfigura en éxtasis, y en cuanto a ese zapato que apretaba tanto que te impidió bailar el primer baile, no hubo zapato. Mira, estás descalza, danzas eternamente ingrávida en el círculo cerrado de un abrazo. Danzas sin esa doble barbilla de tu gula, sin esa arruga artera que estás echando alrededor de tu ojo. Diálogos con los hombres más honrados. Tal vez bajo otro cielo la vida no sonría. Hombre ingenuo, Porfirio con cara de caballo, no alcanzaste a saber que la vida no tiene ni aquí ni allá,
ni antes, ni después, ni sonrisa. Es tan corto el amor y es tan largo el olvido. Ay, Neruda, Neruda, ¿con qué vara mediste lo continuo? ¿Qué espesor de cabello te sirvió de frontera? Porque un río cambia el nombre según el territorio que atraviesa, pero es siempre agua, en la aridez y en el verdor, impulso hacia adelante, fuga, estruendo, vórtice, remanso, pero siempre agua, agua, y por fin el encuentro con el mar. Un milagro, alcanzar no lo que habías pedido, sino lo que te dan, porque hay entre el tiempo de pedir y el de dar un tiempo verdadero, el de cambiar. Me quiero despedir de tanta pena, igual que tú, Miguel, pero soy mexicana, y en mi país tenemos ritos, costumbres, modos. Si ella dice me voy, yo me desvivo por ser hospitalaria. Se le ofrece un café, una copita, que se quede otro rato. Aún no es tarde y afuera hace mal tiempo, y hay tanto de qué hablar todavía. Hablaremos. Alguna vez se va a poner de pie, a pesar de mis súplicas, y llegaremos juntas a la puerta, y la abriremos, y a los cuatro vientos, como aquí suele hacerse, seguiremos charlando. Y temo que mi adiós, si es que haya Dios, se confunda con una bienvenida, la que preparo ya para la muerte. ¿Cómo era, Dios mío, cómo era? ¿Cómo era quién, don Juan Ramón? ¿O qué? Haré en el mar. Simón, ¿hay otra parte en que es posible o necesario arar? Ayer naciste y morirás mañana, Dios mío, y mientras tanto. Reconocer que el otro existe ya es amar. Santa y sabia Simona, ¿qué sería reconocer primero y después aceptar? El libro de los muertos dice del que se salva que no causó temor nunca y a nadie, y el portador del libro en su viaje no encuentra a ningún dios, a ningún genio, a ningún santo, ni a ningún animal, ni siquiera una planta. Encuentra solo soledad y tiembla de miedo, y con él tiembla el mundo, que recupera así su ingrediente esencial. Autorretrato. Yo soy una señora, tratamiento arduo de conseguir en mi caso, y más útil para alternar con los demás que un título extendido a mi nombre en cualquier academia. Así pues, luzco mi trofeo y repito, yo soy una señora, gorda o flaca según las posiciones de los astros, los ciclos glandulares y otros fenómenos que no comprendo. Rubia, si elijo una peluca rubia, o morena según la alternativa. En realidad, mi pelo encanece, encanece. Soy más o menos fea. Eso depende mucho de la mano que aplica el maquillaje. Mi apariencia ha cambiado a lo largo del tiempo, aunque no tanto como dice Weininger que cambia la apariencia del genio. Soy mediocre, lo cual, por una parte, me exime de enemigos y por la otra me da la devoción de algún admirador y la amistad de esos hombres que hablan por teléfono y envían telegramas de felicitación, que beben lentamente whisky sobre las rocas y charlan de política y de literatura. Amigas, a veces, raras veces y en muy pequeñas dosis. En general, rehuyo los espejos. Me dirían lo de siempre, que me visto muy mal y que hago el ridículo cuando pretendo coquetear con alguien. Soy madre de Gabriel, ya usted sabe, ese niño que un día se erigirá en juez inapelable y que acaso además ejerza de verdugo. Mientras tanto, lo amo. Escribo este poema y otros
y otros. Hablo desde una cátedra, colaboro en revistas de mi especialidad y un día a la semana publico en un periódico. Vivo enfrente de un bosque, pero casi nunca vuelvo los ojos para mirarlo, y nunca atravieso la calle que me separa de él, y paseo, y respiro y acaricio la corteza rugosa de los árboles. Sé que es obligatorio escuchar música, pero la eludo con frecuencia. Sé que es bueno ver pintura, pero no voy jamás a las exposiciones, ni al estreno teatral, ni al cineclub. Prefiero estar aquí como ahora, leyendo, y si apago la luz, pensando un rato en musarañas y otros menesteres. Sufro más bien por hábito, por herencia, por no diferenciarme más de mis congéneres que por causas concretas. Sería feliz si yo supiera cómo, es decir, si me hubieran enseñado los gestos, los parlamentos, las decoraciones. En cambio me enseñaron a llorar, pero el llanto es en mí un mecanismo descompuesto, y no lloro en la cámara mortuoria, ni en la ocasión sublime, ni frente a la catástrofe. Lloro cuando se quema el arroz, o cuando pierdo el último recibo del impuesto predial.